Sadar kasih, mudah-mudahan datangnya paman kadanir sampean bisa sadar atas kesalahan-kesalahan Gatot Kaca. Kemari dulu, paman. Bae nu mana mana aturan hate orang pada main berbata api pada main hate nangani mangga para main seserangan majangan emang seni kagungan apa namanya deui kesenian tuturunan apa namanya Sunda apa namanya deui apa anu mana apa namanya kepayonan apa namanya dari lain apa apa namanya anu mana haturan apa namanya apa. Terima kasih Pak Listrik. Nah, itu Terima kasih atas kedatangan Paman Dipati di depan Gatot Kaca. Mudah-mudahan Paman Dipati datangnya di hadapan Gatot Kaca dengan membawa kesadaran bahwa yang namanya cinta melebihi segala-galanya. Ya tentu Paman lebih tahu daripada Gatot Kaca, sebab Paman dimanapun adanya daerah Paman punya istri. Bagaimana menurut Paman dengan adanya Gatot Kaca suka pada Dewi Durupadi? Gatot Kaca, yang namanya lelaki suka sama perempuan wajar. Berarti kita teh jadi laki-laki normal. Pan sering Paman bilang yang namanya lelaki nggak kekurang perempuan, perempuan juga nggak kekurang lelaki. Iya, emang yang namanya suka, biar kata orang lain jelek juga kata kita yang demen mah cakep. Bakal paribasa ada istilah jangan suka ke situ, sebab apa? Sebab jalannya pincang, kata kita mah demen goyang. Goyang, kawan pincang ya. Karena emang demen. Iya. Jangan demen ke situ sebab maaf. Matanya juga jereng, kata kita menyeng demen lirik. Iya kan kawan. Orang mata pendek sebelah lirik. Sebab orang cinta, orang suka menjelek nggak kelihatan. Kagak emang. Ntar aja kalau udah jadi setahun 2 tahun kesono ini baru sadar bini gua geningan jelek banget. Iya, mata pendek ya. Makanya orang berumah tangga kudu pacaran, kudu kenalin dulu laki kayak apa, perempuan kayak apa, pasangan kita masing-masing. Supaya apa? Supaya nanti di dalam rumah tangga nggak ada kekecewaan. Ibaratkan orang beli barang, mah jangan main bayar aja. Iya. Pikir-pikir dulu. Kita lihat dulu, umpama laki pengen punya istri, kita lihat dulu kira-kira kepribadian tingkah lakunya. Iya tingkah laku. Pendidikannya cukup apa enggak? Pendidikan di bidang agama, apalagi yang namanya kita punya istri agamanya cukup, agamanya bagus, ya mudah-mudahan bisa jadi rumah tangga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Ya, sebab yang namanya agama di dalam kehidupan kita ibaratkan mobil mah rem. Sekagak-kagaknya kalau yang namanya hidup punya rem mah, aturan dia nyemplung murun tiba nembir-nembir apa nyemplung. Iya. Kagak apa kejerumus. Boro-boro sifatnya kendaraan yang bagus, apa kendaraan mahal, mobil mahal, udah bakal paribasa yang mobil miliaran kalau nggak ada remnya kira-kira bagaimana? Pun begitu juga manusia, biar dia perempuan cakep, kaya ongkoh, cantik ongkoh, pangkat ongkoh, tapi kalau agamanya nggak ada, Enggak. Ya banyak bakal paribasa harta banyak, banda banyak, duit banyak, tapi rumah tangga nggak langgeng. Sebab apa? Sebab yang namanya rumah tangga mah bukan duit yang jadi ukurannya, Mbak. Bukan. Yang namanya rumah tangga bisa jadi bahagia kalau kita saling sayang, kalau kita saling cinta. Berarti paman setuju. Siapa bilang paman setuju? Karena Ibu Dewi Durpadi mah tuh pendidikan agamanya tinggi, dari keturunannya juga keturunan kerajaan, bapaknya Raja Prabu Durpada. Iya, apa tadi paman bilang? Pangkatnya tinggi, dia punya orang tua raja, harta berlimpah, tapi kalau akhlaknya, bukan soal akhlak, apa yang namanya rumah tangga mah ada aturannya, kasep. Kalau lelaki sih boleh mungkin punya istri lebih daripada dua, yang penting dia mampu. Tapi Dewi Durpadi teh punya laki, mana lakinya bukan orang lain, coba Gatot Kaca teh anak Bratasena, Bratasena adiknya Prabu Dharma Kusuma. Nah, ini yang lagi didemenin adiknya, didemenin istrinya Prabu Dharma Kusuma. Lah masih deket banget atau itu mah. Yang penting mana kalau memang punya kesukaan ada wajar yang namanya lelaki. Nah, umpama anak pengen punya istri, kasih tahu pada diri paman perempuan yang bagaimana yang anak suka, perempuan yang model bagaimana, yang gemuk, yang kurus, yang tinggi, yang pendek, ngomong sama paman. Bukan di bang satu tinggi. Yang penting asal jangan yang punya laki, Gatot Kaca melanggar agama. Ini sampai juga melanggar hukum negara, kasih kalau bisa pulangi bibi Dewi Durpadi Gatot Kaca. Waduh. Ya, tapi diri kau suka kepada Dewi Durpadi. Ya boleh aja kita suka. Jangan lagi sifatnya Gatot Kaca, pan sama juga kalau ngeliatin tetangga yang cakep matanya kuat mau copot. Iya. Padahal tetangga itu. Kalau udah di mana-mana ke Kerawang lagi aja Bakal paribasa rumput tetangga lebih hijau daripada rumput diri kita. Kalau barang orang mah kita emang rasanya pengen, tombol sifatnya perempuan mangga aja biar asem banget, kalau mangga tetangga mah kita pengen ngambil. Iya, pengen udah kita punya mangga. Maksud Paman? Pulangin Dewi Durpadi, nggak jadi cilaka keadaan diri sampai apa. Siapapun yang berusaha ambil Ibu Dewi Durpadi bakal dipertahankan pada Gatot Kaca. Kalau gitu jangan salahkan Paman kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampai. Coba-coba. Enggak coba. Sekali lagi Paman, Al-Quran Gatot Kaca bukan berarti gak hargai Paman umatnya. Pusaka Panah roda dari rasa Arjuna Gatot Kaca. Kekurangan lagi tenaga, sampai panah roda dari rasa juga nggak ada kekuatan. Kakang Batara tewas. Bagaimana itu? Nggak sanggup, Kakak. Jangan lagi sifatnya tenaga, apa panah roda dari rasa nggak ada kekuatan. Bagaimana menurut Kakang Batara? Dulu. Ya rasa diri Kakang begini. Kalau emang kejadian ini benar-benar Gatot Kaca, merasanya nggak masuk di akal. Dia punya sifat pribadi ini seperti itu. Memangnya dari apa sih? Sekarang mah kita tanya dulu pada Kakang Semar. Iya, dia nanya sama dia kali dia tahu. Kakang aja nggak tahu, Kakang aja kalah, apalagi Kakang Semar. Jangan rendahin Kakang Semar. Rai kenal sama Kakang Semar cuma udah berapa tahun? Dari bodoh apa jadi pinter, dari rakyat apa jadi pejabat negara, Rai teh Semar nyingiri. Makanya disebut Semar juga kalau kata diri Kakang mah karena samar-samar. Samar-samar kalau kata si Saman teh apa remeng-remeng. Tuh. Apa sebabnya disebut remeng-remeng? Remeng-remeng itu nggak jelas, nggak datang. Makanya kalau disebut warung remeng-remeng teh nggak jelas. Rada gelap ongkoh. Dibanding kedengeran cekakak cekakak. Di warung goeng itu ya. Tuh. Jadi Kakang Semar teh bisa dibilang samar-samar, apa Kakang Semar mah ada di tempat terang. Disebut samar-samar karena dikata pinter ya bodoh, dikata bodoh ya pinter. Bukan tiba sekali dua kali, puluhan kali negara Amarta bisa jadi hancur gara-gara Kakang Semar ngebantuin, bisa jadi rapi lagi. Makanya kita sama rakyat mah biar kita jadi pejabat jangan ngecilin. Kita nggak bakal jadi pejabat kalau nggak ada rakyat. Ini mah lagi belum jadi aja sama rakyat tetap. Orang kriaan diundang nggak diundang datang bawa rombongan. Lagi belum jadi. Begitu aja udah jadi pejabat diundang, alasan apa? Segala rapat lah. Ntar jam 12 ada undangan ke Bandung. Tuh. Ya baiklah, mari kita ke Tegal Karang Tumaritis kalau gitu Kakang Batara. Ayo kita temui Kakang Semar. Enggak alas prigadi ngapri kacau. Kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis Ki Lurah Semar Badranaya Cepot Tawala Nalagare. Menurut cerita kepulangan Gatot Kaca bukan tiban sehari dua hari, hampir mau 1 bulan. Ya inilah Tegal Karang Tumaritis Ki Lurah Semar Badranaya. Disuruh kumpul. Tunjukin angin. Udah. Saya, Pak. Mana si Cepot? Ayah abdi, Bapak. Karek ada saya, Pak. Kumpul dulu, jam kumpul. Saya garek, Pak. Duduk, duduk. Duduk ngeunah, duduk. Aya naon kitu, Abah? Duduk dulu, jangan duduk. Bukan orang kamana, Jang. Semara Saputra Gawana Prajani Semara Saputra. Pak RW jam. Lagi mikirin. Ah, ada apa, Pak? Duduk dulu. Anu geulis sutiake Barajani Putri Singarawati. Anu Darunya Thank you.